Who changed Saturday to Sunday? According to Wikipedia, on March 7, 321, however, Roman Emperor Constantine I issued a civil decree making Sunday a day of rest from labor, stating, "All judges and city people and the craftsmen shall rest upon the venerable day of the sun." Roman Catholic Church changed to Saturday to Sunday. Roman Catholic Church changed to Saturday to Sunday. The other king at Jesus or Arthi General Nizin, Dilison and I, General Tony Nija Kite Yamawi and the Tamachansa Sunikan Sisingo, General Pampian, Sapi Pipare. He Sisingo, Nizin, Chishuni and Jumamari Nine, the South and County Mingla Pimeluchano, Young Chibare. Obi Satan ye, the Gnima General, the Yamawi Yane, Tamachansa Sunikan Nepata Biroma, Sunime Ya, a council she less Rago General PBC. Okay, Basharu. General Pigare Suni Gama, the Ulemian Pata Biroma, General Sati, Suni Gavare. Now, you really Kema Majano, Patamazo to Kuning, Yahova Tadika, John, Suni Gavar. Or the Bama Lesson Biroma, the Ue, a pretty take on the Biroma, not a pretty day, the Tatamani Ubo Atembo, SDA, 7-day Adventist, the John General Sapiroma Suni Makebar. So, Patamazoni, the 7-day Adventist, the General Lutam Mamale, Suragani Piro, General Sergeant Bar. The Tatamani Ubo Tango, General Ewingili Attendoriga, through denomination or no, General Ganganatacuni, Ewingili Ganganatacuni, General Tamamala, the Mama Holushi, Caught Locore, a Jule, and in General Tamamala, Sure, Migo, we were a Quebia, Migo Kipar. So a Saint Laya solution or the mind to show Loma, SD, generally, a Jule, a pretty marriage, Tetabar. That meant not by ma, you will get a tendori, the water pure beyond Dore, Yapoma, Muti, Piroma, the sugar, and Piro Korean, Ganganat Kuni, and Piroma Tamachine, a pretty sheet, a John General, the Ewingili, a pretty tema being General SD, the sugar. Loma Yapiatada, a Juliania, Supiromachano, Tamate, Poesi, Shidalu, General Internet Divarima, what Gmail solution or Wikipedia, root cha, the Internet Samianari, Maro, Drugu, Nagaro, who the Dins at the Mari media, the Mari, Jimwe, Yapik on Kima, or not Drugu, to create Ganganat Kuni, Drugu, Tamapita, Shiba, General Kuranga Liga Chibare, through the Bari Young the Lab or no Bari Young the less route, General to the Internet Samiana Borima, the win SD, the Samianari, General Top Pollution or through Yongi can you jet you, General So, Era net general, you look Macaya Bazine, General SD, so be my internet mato Yailame, through the confession of faith or through body, Yongi, the body, can you bless the Harry, General Top Pame solution or General Ewingili attending to do web bar, though Marsu Yongi, now below Jesu Apien, getting Jen Apien, getting Jen, Jesu Apien, Yongi Jen Apien, getting Jen Yaume, issue Credoye at the Kanjinga, General getting Jen Yausi, Satapi Lumu through. Three Yongi Mu can get the Sadani through Shiba. So I thought pollution or general the Drugu, a Yule and in a Tamaputa, a Yamake bar. Tabime, the game Ni Pima, the game electric mass solution or 3 Gentoni de Yane, 3 electric attention jing with G solution or STD. Yule Pare. So Beniagani general Yule Tamale solution or Gating Gene Patapirma general Yule Tamata Pipar. Bajon solution, Gating Gemma through her a jingu, a cheek connect Gating Gem Pipare. Ubonigo Sambu Lude, now Piroma, the Asaton and Patate, Pinya de Yari Bono, a Tui Messiah, now Piro Atari, Nepatapirma through Tamatare, the Mahon Pinya Digu, like shall change Shimabe, getting Jim will set Piro Martin Tana through Lacane, now Piro Pinya de Yari, Gemabe, getting Jim Yame, Lacane, a poetry to cook Chite to Jao, General Anino, through as you read him at Tamapare, Bajon solution, getting Jim Patate, Orama, lonely.
လွဲချော်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်ဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်ဖော်ပြခြင်းပါတယ်ဟုတ်ပြီဒါဆိုလို့ရှိရင်သူတို့စတင်ခဲ့တဲ့ပုံစံလေးနဲ့ဘယ်သူကစတင်ခဲ့တာလဲနောက်ပြီးတော့အဲ့ပထမဆုံးစတင်ခဲ့တဲ့ဒီခေါင်းဆောင်ပေါ့နော်ဒီခေါင်းဆောင်ကဘယ်အပိုင်းနေမှာဘယ်လိုမျိုးတွေမှားခဲ့တယ်လဲဆိုတာကိုဆရာစောထွန်းလုံးကနေပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့နားလည်ဖို့အတွက်ကျေးဇူးပြုပြီးတော့မှဖော်ပြပေးပါလို့ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်လို့ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာ SDA အဖွဲ့အစည်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှဒီတရမဏိဥပုပ်အသင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးလေ့လာတဲ့အခါတိုင်းမှာကျွန်တော်တို့သိရမယ့်ပုဂ္ဂိုလ်2ယောက်ရှိပါတယ်အဲ့ပုဂ္ဂိုလ်2ယောက်ကတော့ဒီအဖွဲ့အစည်းကိုအစပြုခဲ့တဲ့သူတွေဖြစ်ပါတယ်ပထမတစ်ယောက်ကတော့ဝီလျံမီလာဖြစ်ပါတယ်1982 1849မှာသူကတက်ရှိထင်ရှားကဘာမြေကြီးပေါ်မှာရှိခဲ့တဲ့သူတစ်ယောက်ဖြစ်တယ်သူဟာစိုက်ပျိုးမွေးမြူရေးသမားတရားဟောဆရာတစ်ယောက်ဖြစ်ပါတယ်တစ်ဖက်မှာစိုက်ပျိုးမွေးမြူရေးလုပ်ငန်းလုပ်ရင်းနဲ့သူကတရားဟောတာဖြစ်တယ်နောက်ဒုတိယတစ်ယောက်ကတော့ LNG White တချို့ကလည်းမမ White လို့လည်းခေါ်တယ်နော် EG White ပေါ့သူကတော့1829ကနေ1915အတွင်းမှာရှိခဲ့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တူဖြစ်ပါတယ်သူကတော့ SDA အဖွဲ့အစည်းကသူတို့ SDA ရဲ့ prophet မတစ်ယောက်အနေနဲ့အတိမတ်ပြုထားတာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီအဖွဲ့အစည်းခေါင်းဆောင်တွေထဲမှာအထူးသဖြင့်မီလန်အနေနဲ့ဗာပြောခဲ့ဘူးလဲဆိုရင်ယေရှုခရစ်တော်ဟာ1843မတ်လ21နဲ့1844မတ်လ21အတွင်းထဲမှာဒီတစ်နှစ်တာအတွင်းထဲမှာဒုတိယကြိမ်ကြွလာပြီးတော့မှကဘာမြေကြီးအဆုံးသတ်မယ်ဆိုပြီးသူကဟောပြောဝင်ငှခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်သူပြောတဲ့အတိုင်းမဖြစ်လာတဲ့အခါမှာခရစ်တော်ရဲ့ဒုတိယကြိမ်ကြွလာပြီးကဘာအဆုံးသတ်မဲ့ရက်ကို1844အောက်တိုဘာ22ဆိုပြီးသူကထပ်ရွှေ့ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ SDA အဖွဲ့အစည်းရဲ့ founder တယောက်ဖြစ်တဲ့ဝီလန်မီလာရဲ့ကနေဦးလွဲချော်မှုလို့ပြောရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီအောက်တိုဘာ22 1844မှာမဖြစ်လာတဲ့နောက်ပိုင်းမှာလေသူ့ရဲ့အဖွဲ့အစည်းမှာသူ့နောက်ကနေဆက်ပြီးတော့ဥဆောင်ခဲ့တဲ့ EG White ကလည်းဘာဆက်ပြောလဲဆိုရင်သူတို့ဒီမှာတော့သူတို့အသင်းတော်မှာသုံးတဲ့အရာကတော့ investigative judgment လို့ခေါ်ပါတယ်နော်စုံစမ်းစစ်ဆေးစီရင်ခြင်းပေါ့သူတို့ကဘယ်လိုယူဆလဲဆိုရင်ခရစ်တော်ဒီကားတိုင်းမှာအသေးခံအသွေးသွင်းပြီးတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့အပြစ်သားတွေဖြောင့်မတ်ခြင်းခံစားဖို့ရန်အတွက်ကနဦးလှုပ်ဆောင်မှုကိုတော့ပြုပြီးသွားပြီအဲ့ကနဦးလှုပ်ဆောင်မှုကကျွန်တော်တို့အပြစ်သားတွေအတွက်လုံလောက်မှုမရှိသေးဘူးအစပြုရုံပဲရှိသေးတယ်အဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီခရစ်တော်ပြုတဲ့ဖြောင့်မတ်ခြင်းအမှုစုံလင်ဖို့ရန်အတွက်သူကသူ့ရဲ့ founder ဖြစ်တဲ့မီလန်ရဲ့သုံးဆွဲတဲ့ခုနှစ်တက္ကရာကိုပဲယူပြီးတော့1844မှာအရှင်ယေရှုသည်အတန့်ရှင်းဆုံးဌာနထဲကိုဝင်ရောက်ပြီးတော့မှကနဦးလှုပ်ဆောင်ထားတဲ့ဖြောင့်မတ်ခြင်းအမှုကိုစုံလင်စေဖို့ရန်လှုပ်ဆောင်တယ်ဆိုပြီးတော့မှသူကယူဆတာဖြစ်ပါတယ်ဆိုလို့ချင်တာAD30ခရစ်တော်ကားတိုင်းမှာအသေးခံအသွေးသွင်းလုံးကဖြောင့်မတ်ခြင်းအမှုကိုအစပြုလှုပ်ဆောင်ပြီးပြီမစုံလင်သေးဘူးစုံလင်မှုကိုတော့1844မှာအရှင်ယေရှုကလှုပ်ဆောင်တယ်စုံလင်ပြီးသွားပြီဒါပေမဲ့အဲ့ဒီစုံလင်မှုအပြင်ရရှိခံစားရတဲ့အကျိုးကျေးဇူးပေါ့ဖြောင့်မတ်တော်သူဖြစ်ခြင်းကယ်တင်ခံရခြင်းဆိုတဲ့အားကိုခရစ်တော်ရဲ့ဒုတိယကြိမ်ကြွလာခြင်းနေ့ရက်မရောက်မချင်းခရိယန်တယောက်အနေနဲ့ယုံကြည်သူတယောက်အနေနဲ့မိမိရဲ့အသက်တာသူတို့ SDA အနေနဲ့ဆိုရင်တော့Sabbath Reformation တို့နောက်ပြီးခုနကျွန်တော်ပြောတဲ့ဒီစုံစမ်းစစ်ဆေးခြင်းအမှုထဲမှာမိမိကိုမိမိထိမ့်သိမ်းဆောက်ရှောက်ခြင်းအဖြစ်ဆက်လက်ပြီးတော့မှကိုထိမ့်သိမ်းရမယ်ဆိုတော့မှသူတို့ကသွန်သင်တာဖြစ်ပါတယ်ဒါတော့တမန်ကျမ်းစာမှာကျွန်တော်ကြည့်တဲ့အခါမှာဟေဘရဲဩဝါဒစာခန်းကြီး9အပိုင်းငယ်7ဟေဘရဲဩဝါဒစာခန်းကြီး9အပိုင်းငယ်25အရာခရစ်တော်အသန့်ရှင်းဆုံးဌာနထဲကိုဝင်တာကိုတမန်ကျမ်းစာကအတိတ်ကာလပြပုတ်နဲ့ဖော်ပြထားတာဖြစ်ပါတယ်ခရစ်တော်က1844မှာဝင်တာမဟုတ်ဘဲနဲ့1844မတိုင်ခင်ကတည်းကအရှင်ယေရှုဟာကောင်းကင်ကိုယ်ထဲကိုဝင်ထားပြီးသားဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ယောဟန်20အပိုင်းငယ်7မှာမာရိကအရှင်ယေရှုကိုဒီသင်္ချိုင်းမှာတွေ့တဲ့အခါမှာအရှင်ယေရှုပြောလေငါခမဲတော်စီကိုမသွားရသေးဘူးပြောတာငါ့ကိုမထိနဲ့မကင်နဲ့မဖက်နဲ့ယောဟန်10:29မှာတော့သောမတ်ကိုတော့ငါ့ကိုထိပါစမ်းသပ်ပါဆိုပြီးတော့မှအရှင်ယေရှုကခွင့်ပြုတယ်ဒါကြောင့်လေးလာတလောက်တော့ဒီအပိုက်ငယ်
20second နဲ့ 20ကြားမှာအရှင်ရှုဟာခမဲတော်ထံတော်ဘာမှာတက်သွားပြီးတော့မှသူ့ရဲ့အသွေးသွင်းခြင်းအမှုကိုသူကဟလာကောင်းကင်ကိုယ်ထဲမှာဝင်ပြီးတော့မှဟလာလုံလောက်တဲ့ဖြောင့်မတ်စေခြင်းအမှုကိုပြုထားပြီးသားဖြစ်ပါတယ်နော်အဲ့မှာတော့ဗာသုံးထားဆိုရင်တခါဒီလို့သုံးထားတာ1844လို့မသုံးဘူးနော်ခရစ်တော်သည်အတရှင်တို့ဌာနထဲကိုတက်တဲ့အချိန်မှာကတည်းကအပြစ်လွတ်ခြင်းအပြစ်ဖြေလွတ်ခြင်းကိစ္စတွေကိုတရားမှတရားအပြီးအပြတ်တစ်ချိန်တည်းနဲ့အကုန်လုံးလှုပ်ဆောင်ပြီးသားဖြစ်တယ်ဒီ EGY ပြောသလိုအဆင့်ဆင့်မဟုတ်ဘူးနော် AD30 မှာတစ်ဆင့်1844မှာတစ်ဆင့်1844မှာရတဲ့ဟလာကတင်ချင်းအမှုကိုယုံကြည်သူတယောက်ကဟလာဥပုသ်ဆောက်ခြင်းအားဖြစ်တော်၎င်းနောက်စုံစမ်းစစ်ဆေးခြင်းအမှုကိုဟလာဘုရားသခင်ပြုနေတယ်ဆိုတာကိုသိပြီးတော့မှနေ့စဉ်ထိန်းသိမ်းဆောက်ရှောက်ခြင်းအားဖြစ်တော်၎င်းထိန်းသိမ်းစရာမလိုဘူးနော်ကျွန်တော်တို့က one safe always safe တခါကတင်ခံရတာနဲ့သာရကတင်ခံရတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကိုမသိတဲ့အတွက်ကြောင့်သူတို့အသင်းတော်ရဲ့သွန်သင်ချက်ဖြစ်တဲ့နော်ဒီဥပုသ်ဆောက်တဲ့ကိစ္စတွေနောက်ပြီးတော့မှခုနကတော့ဘုရားပေးတဲ့ကတင်ချင်းကိုမိမိဘက်ကဆက်လက်ပြီးတော့မှမဆုံးရှုံးရလေအောင်ထိန်းသိမ်းဆောက်ရှောက်အောင်မယ်ဆိုတဲ့သွန်သင်ချက်အမှားတွေနဲ့သူတို့ကဆက်လက်လှုပ်ဆောင်တာဖြစ်ပါတယ်ဒီ EGY ပြောတဲ့1844မှာအရှင်ယေရှုဟာကောင်းကင်ကိုအသက်ရှင်လုံးဌာနထဲကိုဝင်သွားတယ်ဆိုတဲ့ခုနှစ်တက်ကရစ်သုံးဆွဲမှုသည်သူ့အရှိကသူ့ရဲ့ခေါင်းဆောင်သူ့ဆရာဖြစ်တဲ့ဟလာမီလန်နဲ့အရင်မှာရှိခဲ့တဲ့မီလာရဲ့နောက်လိုက်တဲ့သွန်သင်မှုကိုသူကပြန်ပြီး refer လုပ်တဲ့အနေအထားမျိုးကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲကြောင့်ကျွန်တော်ဒီကနဦးပိုင်းကိုဒီကုန်းချုပ်မယ်ဆိုရင်အဓိကအားဖြစ်တော့သူတို့သွန်သင်တဲ့သွန်သင်ချက်အရကျွန်တော်သိရတဲ့အရာကအရှင်ရှုရဲ့ဒုတိယကြိမ်ကြွလာခြင်းကိုခုနှစ်တက်ကရစ်နဲ့သူတို့ကတွက်ချက်တယ်အဲ့ဒီအပြင်မိမိရရှိထားသောကယ်တင်ခြင်းကိုလည်းဘုရားသခင်ဘက်ကလှုပ်ဆောင်ချက်တစ်ခုတည်းနဲ့မပြီးပြတ်တဲ့အတွက်မစုံလင်နိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မိမိဘက်ကလည်းရရှိထားသောကယ်တင်ခြင်းကိုဆက်လက်ပြီးတော့မှထိမ့်သိမ်းဆောက်ရှောက်မဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့တုံ့တင်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူတို့ဟာစောစောဆရာတန်းစင်ပြောသွားသလိုယုံကြည်မှုဘိုင်းဆိုင်ရာမှာအယူဘိုင်းဆိုင်ရာမှာလွဲမားတဲ့သူတွေဆိုတာကျွန်တော်ဖော်ပြပေးခြင်းပါတယ်ဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ကနဦးခေါင်းဆောင်2ယောက်ရဲ့ချွတ်ချော်မှုတွေကိုကျွန်တော်အ ਨੇ ချင်းဖော်ပြပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာသူတို့2ယောက်တီထောင်ခြင်းအဖြစ်ဖြစ်လာတဲ့ SDA အဖွဲ့အစည်းတစ်ခုလုံးရဲ့ယနေ့မျက်မှောက်ကာလအထိလွဲနေတဲ့တိတာထင်ရှားတဲ့လွဲမှားမှုတွေကိုဒီအစီအစဉ်ကိုကြည့်ရှုနေတဲ့ပရိသတ်တွေပို့ပြီးတော့မှကွက်ကွက်ကွင်းကွင်းသိရှိနားလည်လာနိုင်ဖို့အတွက်ဆရာရှေကြီးအနေနဲ့စုံစုံလင်လင်လေးဖြစ်စွပြီးတော့မှပြောကြားပေးဖို့ကျွန်တော်ဆရာကိုအရှင်ရှုနာမ၌ဖိတ်ခေါ်ပေးခြင်းပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာဒီ SDA ဆိုရဲဟာစနေအတင်းစနေအဖွဲ့အစည်းပေါ့နော်ဆိုတော့သူတို့ကတော့ church ဆိုရဲဟာစကလုံးကိုတော့သူတို့မသုံးကြဘူးဆိုသူတို့ဒုတိယအကြိမ်ကြွလာခြင်းကိုမျှော်လင့်တော့စနေပေါ့သူတို့ရဲ့အဖွဲ့အစည်းဖြစ်တယ်ဆိုတော့အဲ့မှာအမားကိုပြောတဲ့အခါမှာဘာလုပ်တယ်လဲဆိုလူတိုင်းကတော့လူချင်းနဲ့ရတော့မဟုတ်ဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်ရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်ကျွန်တော်ရဲ့အသိဝဲမှာလည်းဒီအဖွဲ့အစည်းထဲမှာရှိနေတဲ့သူကအများကြီးပဲဆိုတော့ဒီတမန်ကျမ်းစာမှာမားတဲ့အရာခံယူချက်တွေဟာဘလို့မားတယ်လဲဆိုရတမန်ကျမ်းစာတော့ဒီလိုရှိတယ်ဆိုရနောက်ပိုင်းမှာဆရာကြီးကလည်းပြောသွားလိမ့်မယ်ဆိုတော့သူတို့မားတဲ့အရာလေးတွေကိုကျွန်တော်ကဒီလိုမားလာကြတယ်ဆိုရနည်းနည်းလေးအများကြီးထည့်ရတယ်ကျွန်တော်အနေငယ်လေးအချိန်ကြီးလဲအကန့်အသတ်တရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်အနေငယ်ဖော်ပြချင်တဲ့အရာဖြစ်တယ်ဆက်ဆိုရင်ဒီ SDA ဆိုရဲဟာစနေနေ့မှာကိုးကွယ်နေတဲ့အဖွဲ့အစည်းဟာစနေဥပုအသင်းမို့သူတို့အခုချိန်မှာတော့ဥပုအသင်းတော်လို့သူတို့ခေါ်လာကြတဲ့အရာပမာလူနဲ့ကြတော့အင်္ဂလိပ်လိုမှာကြတော့အသင်းတော်ဆိုတဲ့အရာလေးတော့မရှိပါဘူးဆိုတော့သူတို့ဘယ်ဟာကိုအသားပေးကြတယ်လဲဆိုဆရာတိကျထွန်းထွန်းကပေါ်ပြတယ်လို့ကကာလာရဲ့နမိတ်လက္ခဏာကိုအကြောင်းကိုအသားပေးမှာဟောကင်းပြောတဲ့သူကြီးအသားပေးမှာတုံတင်တဲ့သူကြီးဖြစ်ကြတယ်ဘလို့တုံတင်ကြတယ်လဲဆိုရင်အဲ့လိုမျိုးအသားပေးမှာလှုပ်ဆောင်လာတဲ့ဖောင်နာနေရောက်ကစလာတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီနေ့ဒီချိန်ကြည့်ကြအောင်ဘာလို့တယ်လဲဆိုရင်ခရစ်တော်ကြွလာဖို့အတွက်နမိတ်လက္ခဏာနဲ့ပတ်သက်မှာဒီနေ့ကဘာပေါ်မှာမြင်ကလေးကဘယ်တိုင်းဒီဘယ်ခုနှစ်မှာမြင်ကလေးဘယ်လိုလုပ်ခဲ့တယ်ဘယ်လိုစစ်ဖြစ်ခဲ့တယ်တရားကကာလအဆုံးရောက်နေပြီဆိုတဲ့အားနဲ့ဒီမာသဲအခန်းကြီး20နဲ့25တဲ့ဖြစ်ပြနေတဲ့အရာရာခရစ်တော်ကြွလာဖို့အတွက်နီးတယ်ဆိုတဲ့အရာနဲ့
ဒီနမိတ်လက္ခဏာတွေဟာယနေ့ပြည့်စုံလာပြီဆိုတဲ့အရာနဲ့သူတို့တုံတင်နေတဲ့အရာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မာသဲအခန်းကြီး24 25ဒီအရင်တော့လည်းကျွန်တော်ပြောသလိုဒီအရာတွေကပေးတဲ့ချီဆောင်ခြင်းဒီနေ့ရှိနေတဲ့မျက်မှောက်ရေးရာမှာရှိနေတဲ့ယုံကြည်သူများအတွက်ချီဆောင်ခြင်းအတွက်ပြောတဲ့အရာမဟုတ်ဘဲနဲ့မှာဒုတိယအကြိမ်ချီဆောင်ခြင်းပြီးမှပေးရန်ကြီးကာလခုနှစ်ပြီးမှဒုတိယအကြိမ်ကြွလာရမယ့်အချိန်မှာဖြစ်ပြရမယ့်နမိတ်လက္ခဏာပြောတဲ့အရာကိုသူတို့ကယနေ့ခေတ်ရဲ့နောက်ဆုံးသောကာလလို့သူတို့ကအဲ့လိုမျိုးနဲ့သူတို့သွန်သင်တဲ့အမားလေးကိုကျွန်တော်တွေ့တဲ့အရာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုကဒီ Mrs. White ဆိုတဲ့သူကရေးထားတဲ့စာအုပ်ကြီးဟာ prophet ပြုခြင်းနဲ့ဆိုင်တဲ့အရာတွေကိုသူရေးထားတဲ့အရာတွေဟာသူတို့ဘယ်လိုမျိုးနဲ့ခံယူကြတယ်လဲဆိုရင်ဘုရားသခင်ဤတိုင်ပင်ခြင်းမှလာတဲ့အရာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်တမန်ကျမ်းစာဘုရားသခင်မုတ်သွင်းထားတဲ့ကျမ်းဖြစ်တယ်လို့သူ့ရဲ့လုပ်တဲ့အရာလည်းမုတ်သွင်းထားတဲ့အရာနဲ့တူတယ်ဆိုလိုချင်တဲ့ဟာသူရေးထားတဲ့အရာသူသွန်သင်တဲ့အရာတမန်ကျမ်းစာနဲ့အတူအခွင့်အာဏာရှိတယ်ဆိုတဲ့ဟာသူတို့ကယနေ့ထိတောင်သူတို့ရဲ့အနေဖွင့်ဆိုတဲ့ဟာသူဟောပြောခဲ့တဲ့အရာတွေဟာယနေ့အသင်းတော်ကခေါင်းဆောင်တွေအများစုဟာတမန်ကျမ်းစာထက်တောင်မှတမိုးထားမှာသူတို့လက်ခံတဲ့အရာကိုကျွန်တော်အမားကိုကျွန်တော်တွေ့ရတဲ့အရာနောက်တစ်ခုကတော်တော်ဟာဆက်တီတူထွန်းထွန်းနဲ့ပို့ပြထားသလိုကေတင်ချင်းနဲ့ဆိုင်တဲ့အရာအတွက်ဂျေစုတော်နဲ့ကေတင်ချင်းကိုရောက်ရှိတယ်ဂျေစုတော်အားဖြင့်ကေတင်ချင်း grace alone ဆိုတဲ့အရာတော့သူတို့ရဲ့ statement မှာတော့ရေးပေမဲ့သူတို့စစ်ပါပြောတယ်လေဆိုရင်ဒီမှာဘုရားသခင်ရဲ့အမိန့်တော်ကိုကျွန်တော်တို့ဟာသစ္စာရှိစွာခံယူခြင်းဖြင့်ထိုကယ်တင်ခြင်းအကြောင်းကိုကျွန်တော်ရဲ့လုံခြုံမှုအတွက်ကျွန်တော်ရဲ့ကယ်တင်ခြင်းလုံခြုံစိတ်ချမှုကိုဆောင်သိမ်းဖို့အတွက်ဖြစ်တယ်။ဒါဆိုရင်ကယ်တင်ခြင်းကယေရှုတော်အပြည့်ရောက်တဲ့ဓမ္မနဲ့သို့တော့ကျွန်တော်ဘုရားသခင်ရဲ့စကားတော်မှာသစ္စာမရှိဘူးမင်္ဂန်စာပြအသက်မရှိဘူးဆိုတော့ကယ်တင်ခြင်းကရှုံသွားမှာအဲ့ပိုင်းဆိုင်မှာရောက်သွားတယ်။ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ရဲ့ကယ်တင်ခြင်းရရှိပြီးသားအရာကိုကယ်တင်ခြင်းသာရအတ္တရရှိထားတဲ့အရာသစ္စာရှိဘုရားသခင်ရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ဆောင်ထိန်ဖို့အတွက်အဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်ရဲ့ကယ်တင်ခြင်းကိုစောင့်ရှောက်ဖို့အတွက်လိုတယ်ဆိုရဲသူတို့ရဲ့ဒုတိယအမှားတစ်ခုပြန်မှာပေါ်ပြချင်တယ်။နောက်တစ်ခုကယေရှုတော်အပြည့်ခရစ်တော်ရဲ့အသွေးတော်အပြည့်ကြောင့်မှခြင်းကျွန်တော်ရွာလူတွေကလည်းဆရာတယောက်ကပြောတယ်ငါတို့တရင်ကောင်းမှာတုံသင်ခဲ့တဲ့အရာနဲ့သူတို့တုံသင်တဲ့အရာအတူတူပဲဆရာလို့ပြောမတူဘူးလို့အကြောင်းရင်းအများကြီးရှိတယ်လို့နင်အခုဝင်ခါစားနဲ့ဖြစ်နေလို့သူ့ကျွန်တော်ပြောတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ line ကလည်းအခု line လည်းသူအများကြီးကြည့်နေပါတယ်သူကြည့်နေတဲ့အချိန်မှာလည်းသူကြားလိုက်မယ်ဆိုတော့သူကပြန်တင်ချင်းအတူတူပဲလို့ပြောဒါမဲ့အပေါ်ရနဲ့ကြည့်ရင်တော့အတူတူပုံစံဖြစ်တယ်ဂျေစုတော်အပြည့်ပြောင်းမခြင်းလို့ရောက်တယ်ဆိုတဲ့ဟာဖြစ်ပေမဲ့ကျွန်တော်ရဲ့အတိတ်ကာလမှာယေရှုခရစ်တော်ဟာဘုံမသိခင်မှာကျွန်တော်ပြင်မာခဲ့တဲ့အဖြစ်ကဂျေစုတော်ကိုကျွန်တော်လက်ခံလာတဲ့အတွက်ကြောင့်ခရစ်တော်အားဖြင့်ဖြောင့်မတ်တယ်သို့တော့ကျွန်တော်ဟာဒီဖြောင့်မတ်ခြင်းပေါ်မှာကျွန်တော်ဟာအသက်ရှင်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်ဖြောင့်မတ်ခြင်းဒီပြခိုင်နေဖို့အတွက်ကျွန်တော်ကောင်းသောအရာကိုစူးစမ်းမှာလှုပ်ဆောင်ဖို့အတွက်ဖြစ်တယ်ဆိုရဟာသူတို့ရဲ့မာယုနဲ့အရာလေးပေါ့နောက်တစ်ခုကအနေနဲ့ပြောချင်တဲ့ဟာစနေနေ့ကိုစနေအသင်းတော်ကိုစနေနေ့မှာပဲကိုးကွယ်ရမယ်စနေနေ့ကိုးကွယ်တဲ့အရာရုပ်တုကိုကိုးကွယ်တဲ့အရာလို့အသင်းသူရဲ့ member ဝင်များကိုအသင်းဝင်များကိုအဲ့လိုမျိုးနဲ့ဝါဒ mind ကိုသူတို့ရိတ်သွင်းတဲ့အရာဖြစ်တယ်ဘယ်လိုလဲဆိုရင်Antichrist ကသူစောင်းထားတဲ့တရဖူကပြာတိကျမ်းမှာစောင်းထားတဲ့အရာ pop ကစောင်းထားတဲ့အရာနဲ့အထိအချွန်လေးတွေသူတို့တတ်ထားတဲ့အရာတွေကအားလုံးကအပုံစံအတူတူတဲ့အဲ့လိုပုံစံအတူတူဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် pop ကပဲဒီစနေကိုတနင်္ဂနွေနေ့အဖြစ်ပြောင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်ခရိယာနီဟာဘာလုပ်တယ်လဲဆိုတနင်္ဂနွေနေ့မှာဖယားကိုကိုးကွယ်တဲ့သူဟာ Bob ဆိုတဲ့အရာ Antichrist ရဲ့ရှေ့ပြေးအနေနဲ့အတုံးတော်ခံတဲ့သူရဲ့ယုံကြည်တဲ့ဝင်မှုမှာရုပ်တုကိုကိုးကွယ်တဲ့သူတွေဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အရာကိုသူတို့လုပ်ပြီးမှဒီတနင်္ဂနွေနေ့ဟာညီကိုကိုးကွယ်တဲ့နေ့ရုပ်တုကိုးကွယ်တဲ့နေ့ပဲဆိုတဲ့အရာကိုသူတို့ကတရှင်းသောနေ့ဟာစနေနေ့ပဲဆိုတဲ့အရာဟာသူတို့အခိုင်အမာနဲ့သူတို့ယုံကြည်တဲ့ဝင်တဲ့အရာဒီအရာသူတို့ရဲ့အမှားဖြစ်တယ်လို့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်နေ့ကိုကိုးကွယ်တဲ့အရာမဟုတ်ဘဲနဲ့မှ
ဖန်ဆင်းတဲ့ဖယားသခင်ရဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်းကိုပဲကျွန်တော်ကိုးကွယ်တဲ့အရာဆိုတဲ့ဟာသူတို့မေ့ရောမှာသူတို့နေ့ကိုအတိကအနေနဲ့ဘာလုပ်တယ်လဲဆိုရင်သူတို့ရဲ့ကိုးကွယ်တဲ့အရာသူတို့ရဲ့သွားတဲ့အရာရဲ့မှားယွင်းတဲ့အရာလေးပေါ့ကျွန်တော်အဆုံးသတ်ရင်းနဲ့ကျွန်တော်ဖော်ပြခြင်းတယ်တစင်ဒီအရာကြီးကမာယွန်းတဲ့အရာကျမ်းစာတွေမှာဟောဘလို့ရှိတယ်လေဆိုတဲ့အရာနဲ့ပတ်သက်မှာ STA ရဲ့မာယွန်းတဲ့အရာနဲ့ဆိုင်တဲ့အရာချမ်းချက်ကထောက်ပြတဲ့အရာလေးတွေကိုဆရာကြီးဦးလာမြင့်နေနဲ့ဆက်လက်မှဆွေးနွေးပြပါအောင်လို့ကျွန်တော်ဖိတ်ခေါ်ပါတယ် Who changed Saturday to Sunday? According to Wikipedia, on March 7th, 321, however, Roman Emperor Constantine I issued a civil decree making Sunday a day of rest from labor, stating, "All judges and city people and the craftsmen shall rest upon the venerable day of the sun." Roman Catholic Church changed to Saturday to Sunday. Roman Catholic Church changed to Saturday to Sunday. Okay, ပါဆရာဒီ 7-day Adventist လို့ခေါ်တဲ့ STA စနေဥပုသ်သင်ပေါ့နော်သူတို့ကပြီးခဲ့ကြပိုင်းကကျွန်တော်ပြောတဲ့အတိုင်း GW လို့ Jehovah Witness လို့အယူလိုရနေတယ်အာယုံလိုရနေတယ်မှားယွင်းတဲ့ ဖွဲ့စည်းတဲ့မှာကျွန်တော်တို့ထည့်သွင်းပါတယ်ခုနဆရာတန့်စင်ပေါ်ပြသွားတဲ့အတိုင်းNew Evangelical ပေါ့နော်ဒီအင်္ဂလိပ်ဆရာထက်တော့ဆရာထက်တန်တဲ့အဲ့ဖွဲ့စည်းတဲ့မှာပျော်ပြောင်းတဲ့သူတွေကသူတို့ကို denomination မှာပြန်ပြီးထည့်တာတွေကိုမျက်မှောက်ကာလမှာတွေ့နေရမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်အနေနဲ့ကတော့ဒီတမန်ကျမ်းစာမှာရှိတဲ့ကယ်တင်ခြင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ຢာပဲဖြစ်ဖြစ်နော်အနာဂတ်ကာလနဲ့ပတ်သက်တဲ့ຢာပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့အတိတ်ကာလကတမန်တော်ကြီးတွေလက်ခံခဲ့တဲ့အယူဝါဒတွေလွဲသွားတဲ့အကြောင်းသူတို့တော့ကျွန်တော်ကအာယုံလွဲနေသူတွေအယူလွဲနေတဲ့သူလို့ကျွန်တော်သတ်မှတ်ပါတယ်။ကျွန်တော် Jehovah Witness နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးခဲ့တော့သုံးခဲ့တဲ့ကျမ်းစာအတိုင်းပဲရှင်ဘီရောစာဒုတိယဆောင်ခိုင်း3ပိုက်ငယ်16မှာတမန်တော်ရှင်ပေါလုရဲ့ကျမ်းစာမှာနည်းနည်းရာရှိတယ်နော်အဲ့နည်းနည်းရာကိုကိုမတီးကြည့်တဲ့သူတွေနော်နောက်ပြီးတော့မတတ်တဲ့သူတွေကဒီကျမ်းစာချက်အနက်တွေကိုမှောက်လှန်ပြီးကိုဖျက်ဆီးတယ်ဆိုတဲ့အတိုင်းဒီ SDA သမားတွေလည်းအဲ့တိုင်းပဲဖြစ်တယ်လို့ရှင်းဆိုတာကျွန်တော်ဖော်ပြလိုပါတယ်သူတို့မှားယွင်းတဲ့အကြောင်းအရာခတ်လို့သတ်မှတ်တဲ့ခါမှာကယ်တင်ခြင်းမှာအရှင်ရှုတပါးတဲ့ကသာလည်းကယ်တင်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်အရှင်ရှုတာလည်းကျွန်တော်ရဲ့ကယ်တင်ပိုင်ရှင်ဖြစ်ပါတယ်ဂျေဇုတော်ကြောင့်သာလည်းကယ်တင်ခြင်းရောက်လာဖြစ်ပါတယ်သူတို့ကတော့အဲ့တိုင်းပဲပြောတယ်ဂျေဇုတော်ကြောင့်ကယ်တင်ရောက်တယ်လို့ပြောတယ်ခုနဆရာရှေကိပြောတဲ့အတိုင်းပေါ့ခရစ်တော်ရဲ့ထမြောက်ခြင်းခရစ်တော်ရဲ့အသွေးတော်အပြင်ကျွန်တော်ဖြတ်မှရောက်တယ်နော်သူလည်းအဲ့တိုင်းပဲပြောတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့မှာထပ်ပြီးတော့ပေါင်းလာတာရှိတယ်အဲ့ဒီခံစားရတဲ့သာရတဲ့ကိုစနေဥပုသ်ဆောင်ခြင်းအပြင်ဆက်လက်ပြီးထိမ့်သိမ်းတာဝယ်ဆောက်ရှောက်မယ်ပြည့်ညတ်တရားကိုဆောက်ရှောက်ခြင်းအပြင်ဆက်လက်ပြီးထိမ့်သိမ်းရမယ်ဆိုတော့ဒါထပ်ထည့်နေတာဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့အပြင် cross ဆိုတဲ့ဖွဲ့စည်းကိုကျွန်တော်ဘယ်လိုသတ်မှတ်လို့ရစီရင်ခရစ်တော်အပေါင်း something ပြောလိုက်ခရစ်တော်အပေါင်းတစ်စုံတစ်ခုပေါ့ခရစ်တော်ဘာတဲ့နဲ့မဟုတ်ဘူးကျန်တဲ့ဟာပါလိုတယ်လို့ပြောလိုက်ရင်ဒါကတော့ဘာဆို cup လို့ကျွန်တော်ပြောလို့ရမှာဖြစ်ပါတယ်သူတို့ခုနပြောတဲ့အတိုင်းဟလာ AD 320မှာတဲ့အဲ့ချိန်မှာရှိတဲ့Roman Catholic သင်းတော်ပေါ့နော်ဒီပုပ်ယဟန်မင်းကဘာလုပ်လိုက်လဲဆိုရင်စနေနေ့ကိုကွယ်နေတဲ့အချိန်ကနေပြီးတော့တင်းနှင်းငွေကိုရွှေ့လိုက်လို့ပြောပါတယ်ဒါတော့တာမိုင်းကြောင်းနေပြောတာကျွန်တော်တို့ကျမ်းစာပုံမှာအခြေခံပြောပါမယ်ကျွန်တော်တို့သမတိကာလယုံကြည်သူတွေဟာတမန်ကျမ်းစာအရစနေနေ့မှာကိုကွယ်တဲ့သူမဟုတ်ပါဘူးတခင်ရှုပြတည်ခြင်းရှင်မြတ်ထမြောက်တဲ့နေသည်ဟူသောတခင်ပြားနေ့တင်းနှင်းငွေမှာကိုကွယ်ကြတဲ့သူတွေဖြစ်ပါတယ်ဘာကြောင့်လဲနော်ကောရိန္သုစာပထမဆောင်ခန်းကြီး16အပိုက်ငယ်1နဲ့2ကိုကြည့်ရင်ကျွန်တော်လှူဒန်းဆရာစုထားခြင်းအကြောင်းမရှိစေခြင်းက9ရက်တွင်ပထမနေ့ကိုတော့ယုံကြည်သူခရိယန်တွေပေးကမ်းတဲ့နေ့ဟာအလှငွေပေါင်းတဲ့နေ့က9မှာပထမနေ့လို့ပြောတဲ့သခင်ဖျားနေ့ဖြစ်တဲ့ဆိုတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်။နောက်ကျမ်းစာကဘာတွေ့ရလဲဆိုလို့ရှိရင်တမန်တော်ဝတ္ထုခန်းကြီး20အပိုက်ငယ်9မှာ9ရက်တွင်ပထမနေ့၌မုတ်ဖဲ့တယ်ဒီခရစ်စင်ကျွန်တော်ကပွဲတော်မင်္ဂလာစားတယ်ပေါ့နော်ပွဲတော်မင်္ဂလာစားနေရလေ9မှာပထမနေ့ဖြစ်ပါတယ်။နောက်ရှင်ရှုပြလည်းတေကျင့်ရှင်မထမြောက်ပြီးတဲ့နောက်ထမြောက်ပြီးတဲ့နေ့မှာပဲရှင်တော်ခရစ်ဝင်ခန်းကြီး20အပိုက်ငယ်19မှာ
တပည့်တော်တွေရှိကိုလာပြီးတော့တွေ့ခဲ့တယ်အဲ့ချိန်မှာ Thomas မပါဘူးယောဟန်ခန်းကြီး20ပိုက်ငယ်26မှာတော့ Thomas ပါတယ်ရှင်ရှုဘုရားနှစ်ချိန်တစ်ခါသခင်ဘုရားနေပြီးဟူသောတေကျင့်ရှင်မဲ့ထပ်မလို့နေမှာတပည့်တော်တွေကိုလာတွေ့တယ်ဆိုတာကိုကျမ်းစာရတွေ့ရပါတယ်နောက်ဒါကြောင့်ဒီကနေပြီးမှယောမတော်ဆိုမှရှင်ပေါလုရဲ့တုန်ချက်ကယောမခန်းကြီး14ပိုက်56ဖတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်နေ့ရဲ့ဆောင်ခြင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးဘလို့လဲမင်းတို့သူများကနေပြီးတော့မစစ်ကြောစီနဲ့ဆိုတော့ကောလောသဲအခန်းကြီး2အပိုက်ငယ်16အပိုက်ငယ်19မှာလည်းလို့ဖော်ပြခဲ့တာတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီကျမ်းစာတွေပတ်မယ်ဆိုရင်စနေဥပုသ်သင်ဟာခုနကျွန်တော်ပြောတဲ့အတိုင်းခရစ်တော်အပြင်သာရသက်ပေးတယ်ဒါတော့သူတို့လက်ခံကြတယ်အဲ့သာရသက်ကို maintain ပေါ့ဆက်လက်ပြီးတော့ရရှိခံစားသွားဖို့အတွက်ကိုယ့်ဘက်ကပြည့်ညတ်တော်ဆောက်ရှောက်မယ်ဥပုံဆောင်အောင်မယ်ခုနဆရာတန်စီပြောတဲ့အတိုင်း dietary law တွေပေါ့လေဒီမစားရဆိုတဲ့အသားတွေမစားရဘူးเนาะသူတို့မှာဘာရှိလဲဆိုရင်လက်ဖေးလည်းမတော့ရအောင် coffee လည်းမတော့ရအောင်ကျွန်တော်မိတ်လာဘက်ကိုရောက်တဲ့ခါ S တွေတောင်းနေတွေ့ပါတွေ့တော့ကျွန်တော်ကရင်းနှီးချမ်းတောက်နေတာတောက်နေတော့သူကရင်းနှီးဖြူပဲအရှင်တောင်းတယ်အဲကျွန်တော်သူ့ကိုမေးတယ်ဆရာရင်းနှီးချမ်းမတောက်ဘူးလားဆိုတော့မတောက်ဘူးတဲ့ဆရာတို့ကမျိုးစုံတောက်တယ်ပေါ့လေဆရာတို့ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ဘယ်လိုခေါ်လဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကmunicipal bike လို့ခေါ်တယ် municipal ဆိုတော့နော်ကျွန်တော်အမိုက်တွေအပုပ်တိုးတွေပေါ့လေကျွန်တော်ကသားလဲစားတယ်ငခူလဲစားတယ်ငကြီးလဲစားတယ်စဖြစ်ပေါ့နော်ဒါကပြညတ်တရားမစားရတာဆရာတို့က bike က municipal bike စီပင်သာ bike လို့ကျွန်တော်ခေါ်တယ်ကျွန်တော်တို့ကတော့တဲ့သူအဲ့တော့ကျွန်တော်က lime juice ဆိုတာအဲ့ချိန်မှာနာမည်ကြီးတဲ့drink တစ်ခုဖြစ်တာနော်တောက်သုံးဖြိုရည်တစ်ခုဖြစ်တာကျွန်တော်ကတော့တဲ့lime မပူလို့ခေါ်တယ် lime မပူဆိုတာသိရနော်ရေနွေးဆိုရေနွေးအဖြူပဲဘာ lime မှမပူပေါ့ဆရာတော့ coffee လဲတောက်တယ်ဒါလူကိုရေမူးစေတဲ့ຢာဘာညာပေါ့အဲ့လိုပြောနေကျွန်တော် bike ကိုသူကလက်ညှိုးထိုးပြီးတော့စီပင်သာ bike လို့ကျွန်တော်တော်တော်လေးစားနောက်ပိုင်းတွေ့ရင်လည်းအတိုင်းမစားတယ်ဘယ်လိုလဲစီပင်သာ bike စားနေတော့မဲလားအဲ့လိုပြောတယ်ဆိုလိုတာသူတို့မှာကျန်းစာရဲ့ဖော်ပြချက်ကိုသိချာမသိပဲနဲ့အဲ့လိုမျိုးသူတို့သုံးဆွဲနေတာအဲ့လိုမျိုးကျန်းစာမှောက်မှားပြီးတော့သုံးဆွဲနေတာကိုကျွန်တော်တွေ့မြင်ဖြစ်ပါတယ်ပြီးခဲ့တဲ့ရက်ပိုင်းကကျွန်တော်ဆွေးနွေးခဲ့တဲ့အတိုင်း JW တွေသုံးတာကတော့ New World Translation ကိုသုံးတယ်သူတို့ကျတော့ဘာသုံးလဲဆိုရင်1980ပြည့်နှစ်နောက်ပိုင်းမှာရလာတဲ့သူတို့ကတော့အတူကတော့ TCW လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါပါဆို The Clear Word ရှင်းလင်းတဲ့နှုတ်ကပတ်တော်လို့ပဲဘာသာပြန်မလားမပြောတတ်ဘူးမြန်မာလိုရှိမရှိတော့ကျွန်တော်မပြောတတ်ဘူးအင်္ဂလိပ်မှာတော့တွေ့ရတယ် TCW အဲ့ Bible သုံးတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါလည်းသူတို့ကJW တွေလို့ Jehovah Witness တွေကတော့ New World Translation ကို endorse လုပ်တယ်သုံးရမယ်ဒါပေမဲ့ SD ကတော့အဲ့လိုမျိုးမဟုတ်ဘူးဒါခုနပြောတဲ့ The Clear Word ကိုသုံးရမယ်ဆိုတော့ endorse တော့မလုပ်ထားဘူးဒါပေမဲ့သူတို့ကတော့ဖျားခင်နဲ့တာ၍ယင်းဤကြောင်းဝင်ဖို့အတွက် TCW တော့The Clear Word ကဒီဘာသာပြန်မှုရင်းတော့သုံးရမယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့လိုသူတို့သုံးဆွဲတာတွေ့ရမှာဖြစ်ပါနောက်သူတို့JW မှားတာရော SD မှားတာခုမှတော့တူတယ်အဲ့ဒါပါဆို so sleep ဆိုတဲ့ဟာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့သုံးဆွဲရရပေါ့လေလူတယောက်မလားအသက်သေဆုံးသွားရင်ကျွန်တော်ကျန်းစာခရစ်တော်ကိုလည်းသုံးခဲ့တာသုံးခဲ့လို့ဆိုရင်ဟလာယာယူရဲ့သမီးလေးသေတာမဟုတ်အိပ်ပျော်နေတယ်လို့ပြောတာအဲ့ဒါသုံးပြီးတော့သူက so sleep ဆိုတော့နံဝဉ္ဉ္အိပ်ပျော်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါမျိုးသုံးခဲ့တယ်ကျွန်တော်သေပြီးတာနဲ့နံဝဉ္ဉ္ကဘယ်မှမရောက်ဘူးကျွန်တော်ကျန်းစာတွေကပြောတဲ့အတိုင်းကျွန်တော်တို့ကျန်းစာပြောတဲ့အရာကတော့အသက်ဝဉ္ဉ္ထွက်တဲ့ချိန်မှာပြင်ဟလာအသက်ရှင်စဉ်ကာလမှာခရစ်တော်ဖျားကိုသိခဲ့ရင်သာရကောင်းကင် paradise ပေါ့လေ paradise တူပုံပေါ့အဲ့ဒီအချိန်မှာသာရတဲ့မရခဲ့ခရစ်တော်မယုံခဲ့ရင်တော့မရဏနောက်ပိုင်းကျရင်ငရဲကြမှာပေါ့လေအဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်တို့ကပြောတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ကလူမဟုတ်ဘဲမှမသွားဘူးso sleep ဆိုတော့နေဝဉ္ဉ္အိတ်နေတော့မဲလို့သူသုံးပါတယ်အဲ့ဒါတွေကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုရင်ဆိုင်ဖြေရှင်းရမလဲဆိုရင်ဖိလိပ္ပိစခန်းကြီး1ပိုက်ငယ်23မှာတမန်တော်ရှင်ပေါလုကပြောပါတယ်ငါအသက်ရှင်နေရမှာခရစ်တော်ဖြစ်တယ်သေလင်သားရဲ့ကျိုးရှိတယ်အသက်ရှင်မင်းတို့အတွက်ကောင်းတယ်သေရင်လည်းငါသခင်ဖျားနဲ့တွေ့ဖို့အတွက်ဖြစ်တဲ့ကြောင့်ငါတာ၍ထိုအကျိုးအင်မတန်မှလိုချင်တယ်လို့ဒီအကျိုးနှစ်ပါးဆက်ကြမှာငါဒီဘယ်အကျိုးရွေးရမှမသိဘူးပေါလုကဘာပြောလဲစုတေလင်ခရစ်တော်နဲ့တူရှိမယ်ဆိုငါသိတယ်သူမှရှင်ပေါလုက so sleep ပြုံတဲ့သူမဟုတ်ဒါပေမဲ့ခုန JW တွေဒီနေ့ကျွန်တော်ခုဆွေးနေတဲ့ SD ကတော့နံဝဉ္ဉ္အိပ်ပျော်တာကိုယုံတဲ့သူတွေဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုအဲ့ချမ်းချင်းနဲ့သူတို့ထောက်ပြလို့ရတယ်
Now, Shinshupia, she look at her and can you not so don't bang it, listen at Toma. Karen Boma, the night who now she there, Yoga to join Shinshupia or Danta, listen, Goro, Nangro di Tongjola, I don't know, Almidria, look, Hopiara. Ajima Shinshua, SD, Janson, or Bolu Yilem to a hobby, maybe neither, if your own number, I need to see me, look, Popiamalo, Jordan, no Jansa Popiara Babiole. Me Yenima being unable to paradise by sheep to go out. That are so sleeps, the Janchet, the Yam, Hodos, Jansa, and the Tuyam, a chip. Now, below, that knows up must of the kindly bang Selima Babiole. The Shin shoot Chisum, a dinner Chisum Jala come out. 8 your door to re now when you go, quit on it to both on me to go out. Amara English Pachi, you know, bring a past temperature brought, quit on it to Bala to go out. I win in it, couldn't do balare, win in it, the Kanago the tea to do a attention, Kanago Bian Tamil Jama Peter, Aria Appian so sleeps, Bohosa teachers of Popiatin. Nabra Hiberosa can you send a bang at Dema Pabole, in your love, 30 abounding Aro, when and let she got to feel to the car. Hibe can you set the bang at Tigani, rapping a lizard Bema she Yochi into a county, but Dika you any. Oh, you at a kama. Toro JW SD unit time, Allah. Now, when you 8 dollars on the Sagapola, Sagamushi, Emiala Totebo, Narushima, Wayne and Rubuja, Diludia, he did the time, Piaki Shiroma, a session needed to be pitted so the check on the rope, this they are kids of Popiachin bar. Now she look at her and can you such a bang at Sakwani, up bang at those at the Babiole, the Tania last loop people 2 years out. The Tay, a local and the truck of water, the jury. Payawale, Murana Lupiabar. Lazu the Dore, the Jazama Ausa on a Lazu the Lao, the Jew de Lumapao, Mekong de Mapusa, the Parao. No, they got out on a Satanzi, and I put the check to Topia gave Uber. The only bureau, to our upbringing out the paradise of Parapo, no? The one color you do Kunaya, Yagore, or a Chichiapi, through your so sleeps, Maris, 2 years, the only bro. Kuna seni ubo mi saw me the so sleeps to the area, Maris area, the chance up in Tuna Tauta, Tau sugar to do, or popular yare, through Milu yare. No, Jehovah, honestly, Kuna Sierra Lepio baby. Do not eternal security of believers who Malacanet repeated. No, through you allow young Yao, or general allow young net to pit it, the young Asato, or don't say champion, or popular would chip. Not the rule to the card. No, for a long way to popular. Oh, my GDP, Jehovah, when it's do this, father. Cannot do me, man. Mean Korean, are you Christian? Cannot me, man. So about Piladilla. Yes, I am Christian through Roman Peel. Through Bapile. No, I am Jehovah Witness to Jehovah. So I think I'll teach you through Korean. Oh, Korean, when I see a dancing girl, denomination my table on Mulu to be chitty. Bow my bow. Anyway. 70 Adventists, you know me, man. Are you Christian or me? Bible Medilla. No. Baptiledilla. I am Adventist, Lupila. I am an Adventist. City Ubo, young Gideon to Bobia. I am you to your Korean. You are not on the Korean, Yogiduria. Through Korean, Hosura, a chat the Ape, Tautoya, the Conley Mileba. You are the Decanine. Kamia, Nigo, Korean, Lalu Weaver. SD လာခဲ့လဲခင်ဗျာခရိယန်လောက်ပြီးပါအဲ့ဆိုသူတို့ဖြေတဲ့အပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့I am Jehovah Witness အားဒါဆိုတော့ကျွန်တော်ခရိယန်နဲ့ပဲစကားပြောတယ်လို့ he is ပြောပြလိုက်ပါ I'm an Adventist လို့ပြောလဲကျွန်တော်ခရိယန်နဲ့ပဲပြောတယ်လို့ပဲပြောလိုက်ပါအဲ့လိုနေရာဖြစ်သူတို့ကိုစိုင်ပြင်တွန်းလှန်ရတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုကျွန်တော်နှစ်ချုပ်ပြီးတော့ဖော်ပြလိုပါတယ်လို့ဟုတ်ပါပြီကျွန်တော်ဆွေးနွေးခြင်းတဲ့အကြောင်းကဒီလောက်ပဲဖြစ်ပါတယ်ဆရာစောထွန်းတို့ရေဒီနေ့ကျွန်တော်ဆွေးနွေးရတာအားလုံးကိုအဆုံးသတ်လေးညီကုန်းချုပ်ဖို့အတွက်ဆရာကိုဖိတ်ခေါ်လိုပါတယ် Who changed Saturday to Sunday? According to Wikipedia, on March 7th, 321, however, Roman Emperor Constantine I issued a civil decree making Sunday a day of rest from labor, stating, all judges and city people and the craftsmen shall rest upon the venerable day of the sun. Roman Catholic Church changed to Saturday to Sunday.
Roman Catholic Church changed to Saturday to Sunday. ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာတို့ပါဝင်ဆွေးနွေးသွားတဲ့ဆရာ၃ဦးလုံးကိုကျွန်တော်အထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီ SDA နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးတဲ့ဆွေးနွေးခန်းကိုအဆုံးမသတ်ခင်မှာကျွန်တော်အနေနဲ့အနည်းငယ်လေးဖြစ်စုပြောကြားချင်တာလေးရှိပါတယ်စောစောလေးကျွန်တော်ဆွေးနွေးခဲ့ပြီးပါပြီဆရာဦးလတ်မြင့်လည်းနောက်ဆုံးမှပြောသွားပါတယ်သူတို့အဖွဲ့အစည်းဟာကယ်တင်ခြင်းစိတ်ချမှုမရှိတဲ့သူတွေဖြစ်ပါတယ်စောစောလေးကျွန်တော်ပြောသွားပါတယ်သူတို့က1844မှာမှဟလာခရစ်တော်ကဒီဘယ်လိုခေါ်မလဲစစ်ဆေးခြင်းအဆင့်ကိုတက်လှမ်းတယ်လို့သူတို့ကခံယူတာဖြစ်တယ်ဆိုလိုချင်တာကသူတို့ရဲ့ယုံကြည်မှုမှာတော့ဘာရှိလဲဆိုရင်အဲ့ဒီ1844မှာခရစ်တော်ဟာယုံကြည်သူတွေရဲ့အပြစ်ကိုကောင်းကင်တန်ရှင်းရာဌာနကိုလွှဲပြောင်းပေးတယ်လို့သူတို့ကသွန်သင်တယ်သူတို့ကဘယ်လောက်ထိယုံကြည်လဲဆိုရင်နောက်ဆုံးကြမှာပဲဟလာသူတို့အတွက်အပြစ်ဖြေရနေ့ဖြစ်တဲ့စုံစမ်းစစ်ဆေးရေးတရားစီရင်ရာအဆုံးပိုင်းကြမှာပဲသူတို့တန်ရှင်းမယ်လို့သူတို့ကယုံကြည်တာဖြစ်တယ်တနည်းအားဖြင့်ပြောမယ်ဆိုရင်သူတို့ခံယူထားတဲ့အရာပြောမယ်ဆိုရင်တော့ SDA တွေကသူတို့အပြစ်တွေအခုထိဖြတ်သိမ်းခြင်းမခံရသေးဘူးလို့သူတို့ကယုံကြည်ပြီးသူတို့စိတ်ပူနေတာဖြစ်ပါတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခရစ်တော်ရဲ့အပြစ်ဖြေလွတ်ခြင်းဟာအဆုံးသတ်ကိုမရောက်သေးဘူးလမ်းခုလက်မှာပဲရှိသေးတယ်အဲကြောင့်အဆုံးသတ်မှာသူတို့ဟလာစစ်မှန်တဲ့ကယ်တင်ခြင်းကိုပိုင်ဆိုင်ရရှိဖို့ရန်အတွက်သူတို့ကကဘာမြေကြီးမှာတကယ်ပဲခုနကတော့ဥပုသ်ဆောက်တဲ့အရာတွေနောက်ဒီသူတို့ရဲ့အဖွဲ့အစည်းကသတ်မှတ်ထားတဲ့ဆောင်ရန်ရှောင်ရန်တွေကိုသူတို့ကျင့်ဆောင်ခြင်းအဖြစ်နောက်ဆုံးသောနေ့ရက်မှာသူတို့ကကယ်တင်ခံရဖို့ရန်အတွက်သူတို့ကယုံကြည်မျှော်လင့်တာဖြစ်ပါတယ်ဒါကျွန်တော်ဒီမှာဆွေးနွေးခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့သူတို့အဖွဲ့ဟာခရိယန်ထဲမှာတော့မှထဲလို့မရတဲ့အဖွဲ့အစည်းဖြစ်ပါတယ်။တနည်းအားဖြင့်ပြောမယ်ဆိုရင်ဘုရားသခင်အခမဲ့ယေရှုခရစ်တော်အားဖြင့်ပြင်ဆင်ပေးတဲ့ကယ်တင်ခြင်းကိုအကျင့်အားဖြင့်ရရှိဖို့ထိမ့်သိမ့်ဖို့လှုပ်ဆောင်နေတဲ့အရာတနည်းအားဖြင့်ကျေးဇူးတော်ကိုလစ်လူရှုတဲ့သူတွေကျေးဇူးတော်ကိုတမန်တော်ရှင်ပေါလုပြောတဲ့ဂလာတိ2:21အရာဆိုရင်ဘုရားသခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ကိုပယ်တဲ့အုပ်စုတွေဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်ဒီအစီအစဉ်ကိုလေ့လာတဲ့သူတွေအနေနဲ့လည်းလာမယ့်အနာဂတ်ကာလမှာအလားတူဟလာဘုရားသခင်ရဲ့ပြင်ဆင်ပြီးသားကယ်တင်ခြင်းကိုလက်မခံတဲ့ဒီအဖွဲ့အစည်းလိုလူမျိုးတွေဒီလိုသွန်သင်မှုမျိုးတွေကိုကြုံတွေ့တဲ့အခါမှာနှုတ်ကပတ်တော်နဲ့မှန်ကန်စွာပိုင်းခြားပြီးတော့မှတမာတရားနဲ့အညီဟလာမှားယွင်းတဲ့ဩဝါဒတွေကိုခုခံတွန်းလှန်နိုင်ုံသာမကဒီလိုမှားယွင်းနေတဲ့သူတွေကိုလည်းတမာတရားအဖြစ်ကဲ့မှတ်ပေးတဲ့သူတွေအရှင်ရှုကိုပြန်လည်ညွှန်ပြနိုင်တဲ့သူတွေဖြစ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တိုက်တွန်းဖော်ပြချင်ပါတယ်ရောက်တိုင်းပေါ်ဘုရားရှင်ကောင်းချီးပေးပါစေခဏလေးကျွန်တော်တို့ဆုတောင်းအပ်နှံဖို့ဖြစ်ပါတယ်ယေရှုရှင်ဖာကိုရော့ကိုယေရှုတင်တယ်ကျွန်တော်ကိုချီးမွမ်းပါတယ်ဒီကနေ့မှာလဲကိုရှင်ဖျားမှားယွင်းတဲ့ When was a Roman Catholic Church made? In order to understand its birth, first we need to follow the process on how the early church in Rome, which had been persecuted, obtained recognition from the Roman Empire. The church in Rome kept the undefiled truth of the early church in its initial stage, but later accepted various gods of Rome and religious customs when it became acknowledged as a Roman religion. And this gave birth to the Roman Catholic Church that has the characteristics of Roman polytheism. The Apostle Paul preached the gospel of Christ to Palestine, Asia Minor, Greece, and finally in Rome.
the church in Rome was not welcomed in its initial stage. It was because of the monotheism of Christianity and the polytheism of Rome conflicted with each other. The Romans believed that everything, humans, places, and goods, was inhabited by divinity. As they accepted folk beliefs of the people they conquered, far more various gods and religions prospered in Rome. Christian monotheism that appeared in this age went counter to the polytheistic concept of Rome, especially as the Roman emperors approved all the religions of the people they conquered in order to rule over them and to achieve their political purposes. This came into conflict with Christianity, so the Roman emperors persecuted the Christians. The early church was oppressed by many emperors, but there was a turning point during the reign of Emperor Constantine in the 3rd century. In 313, Emperor Constantine proclaimed the Edict of Milan. The edict approved Christianity as a legal religion of Rome and gave legal privileges and immunity from military duty and taxes to the Christian clergy. There was the political goal of Constantine underlying such kinds of preferential treatment. It was Mithraism, the sun worship religion, that was diffused throughout Rome. But all the Roman emperors deified themselves and enforced people to worship them. Some of the nobility were fascinated by the Egyptian mystery religion. So, Rome suffered from religious dissension within itself. At this, Constantine tried to make the best use of Christianity that had spread throughout the whole region of Rome, despite all sorts of persecution. This was because he thought that Christianity could solidify his empire. By approving Christianity as a national religion of Rome, Constantine tried to seek the unity of the Roman Empire under one religion. Thanks to Constantine's pro-Christian policies, many believers of the polytheistic religions of Rome streamed into the Christian church. This tightened Constantine's political grip, and Christianity positioned itself as the religion of Rome, expunging persecution and contempt it had received so far. However, the indiscreet conversion they did without having any kind of understanding or faith, rather produced an adverse effect, the influx of pagan customs into the church. Those who were tainted with polytheism of Rome looked as if they had converted, but in actuality it wasn't easy for them to get rid of the religious rites and institutions of worshiping the sun, the moon, and the stars, and various gods and goddesses, which they had worshipped since their forefathers. The church in Rome sought for solutions to disburden the pagans when they converted to Christianity. It was to bring in things similar to the gods that the pagans had believed into the church. They thought they would increase the number of pagan converts by doing that. For the Christian bishops introduced, with but slight alterations, into the Christian worship, those rites and institutions by which formerly
the Greeks and Romans and others had manifested their piety and reverence towards their imaginary deities, supposing that the people would more readily embrace Christianity if they perceived the rites handed down to them from their fathers still existing unchanged among the Christians. The church in Rome that had been persecuted and despised wanted to put their roots down in Rome as an approved religion, even if they had to be mixed up with Roman polytheism. It was because they wanted to keep their faith in comfort, being freed from the extreme pain of persecution. To attract more pagans, the church in Rome tried to Christianize various kinds of pagan gods to suit the Bible. One of the most representative things among them was accepting pagan customs of the sun god worship tradition. The church in Rome identified Jesus with the sun god. Inside of the church was decorated with various kinds of sun images, and the idea to worship the sun was established as if it were the truth of the church. All judges, city people, and craftsmen shall rest on the venerable day of the sun. Constantine's edict in 321 played an important role in making the sun god worship faith to put its roots down in the church. Constantine continued to identify the sun with the Christian god in some way. When in 321, Constantine made the first day of the week a holiday, he called it the Venerable Day of the Sun, Sunday. The Christian church took over many pagan ideas and images. From sun worship, for example, came the celebration of Christ's birth on the 25th of December, the birthday of the sun. As the sun god worship mingled in with Christianity, the church in Rome was deprived of its purity of the early church and changed its appearance to the Roman Catholic Church. Before the 3rd century, the church in Rome was one of many churches that were scattered all over the Roman Empire. The reason the church in Rome later became the head of all the churches of the world and dominated the Middle Ages was because it joined hands with Emperor Constantine. As a result of Constantine's pro-Christian policies, many people who believed pagan gods converted to Christianity. This consolidated Constantine's political position, and there was no need for the church in Rome to refuse the converts because it was a good opportunity to secure its religious position.
after the church in Rome accepted pagan idolatry and doctrines, it was quickly secularized. During the Middle Ages, it was even hard to tell the difference between the church and the secular world. The Catholic Pope enthroned kings, and kings protected the Catholic Church. Opposing the Catholic Church itself was rebelling against one's own country. The Pope wielded an absolute power. We can see just how powerful he was through one incident, the humiliation at Canossa. That happened during the time of Pope Gregory VII. Pope Gregory VII claimed that the Pope could not be judged by anyone on earth, and he could dethrone emperors and kings, and excommunicated Henry IV, the Emperor of the Holy Roman Empire, in the course of the investiture controversy. As Henry IV was faced with the crisis of being dethroned, he went to the Pope who was in Canossa. Barefoot, he knelt for 3 days in the snow, outside the castle of the Pope, and begged for his forgiveness. This is what is called the humiliation at Canossa incident. The Pope had so much authority that there was no one who was able to hold back the Church from abusing its power anywhere in Europe. Not only that, the popes committed numerous crimes such as murder, blasphemy, simony, and adultery to hold on to their seat of power. We cannot even fathom the evil deeds of the corrupt popes. Among them, Pope Leo X enjoyed works of art and collected masterpieces. He invited artists like Michelangelo, Leonardo da Vinci, and Raphael to the Vatican and richly ornamented the church. Being driven by his vanity, he constructed St. Peter's Basilica. However, as he ran out of money by collecting costly works of art, he started to print a greater amount of indulgences. An indulgence is a certificate giving the forgiveness of sins. The Catholic priest propagated that people were guaranteed to enter the kingdom of heaven safer when they gave more money. Come, see for yourself. This is not just a simple indulgence. Even though you don't do confession, all your sins will be forgiven. Even the sins of your relatives in purgatory will vanish. Will you just leave your mother to suffer in the fire? Come here, everyone. Come. When you drop the coins in the box and it makes a clinking sound, then the souls will arise from the fiery purgatory. The sale of indulgence
was one of the biggest businesses of the Catholic Church. Since indulgences was a good solution for those who were seized by the fear of hell, numerous people gathered to buy the kingdom of heaven. Giotto, the representative artist during medieval Europe, clearly shows the evils of indulgence in his work. The Last Judgment. In the painting, Jesus, the judge, is in the middle and the apostles are on both sides. Heaven is shown on the right and hell is shown on the left. One thing that is worthy of notice here is the scene where souls are weighed. A man who is on his knees presents a model of the chapel to three women. The name of the man is Enrico Scorveni. He was a notorious loan shark of that time. Because loan sharking was a big sin, he could never dream of entering the kingdom of heaven. However, even though Enrico was a loan shark, he bought indulgences and paid for his sins, and proudly purchased the ticket for the kingdom of heaven. The Bible teaches that only God can forgive sins. However, the Catholic Church insists that the Pope too has the authority to forgive sins. This kind of false teaching enabled them to commit fraud, the sale of indulgences. The Inquisition, run by the Catholic Church, is evidence that shows how corrupt and cruel the Catholic Church is. The Inquisition, which was established for religious trials, became a transnational institution of the Catholic Church. It was devised to condemn heretics designated by the Catholic Church. Heretics defined by the Catholic Church were the Christians who opposed the false insistence and doctrines of the Pope and wanted to live by the Bible. To rule over the world as they want, the popes tried to get rid of the Bible and restricted people from reading it. Pope Alexander III labeled those who read the Bible as heretics and commanded to confine Christians who were condemned as heretics to expropriate their property. Pope Innocent III instituted the Inquisition and launched crusades to combat heresy. Numerous Christians were killed and dispossessed of their properties. Pope Gregory IX claimed to punish heretics who did not repent, and appointed the order of Saint Dominic as the Inquisitor. Pope Innocent IV promulgated the bull Ad Extirpanda, explicitly authorizing torture, and commanded to burn everyone who opposed Catholicism. Here is the salient religious trial of the century. Giordano Bruno, a medieval astronomer, was charged as a heretic by the Catholic Church and burned at the stake. The reason he was burned was that he denied the geocentric theory and insisted on the heliocentric theory. After that,
Galilei verified that the earth revolves around the sun. But he too was declared a heretic and was forced to recant his heliocentric view. Joan of Arc, Maid of Orleans, who saved France from a crisis, was burned at the stake as a witch by the Inquisition. As years went by, the Inquisition helped the Pope exercise his extraterritoriality. To stay in power, the Catholic Church accused those who stood against them of being heretics and eliminated them. If a person was charged of being a heretic once, he had no right to have counsel. He was severely tortured and ended up being imprisoned for life or executed by fire. The Inquisition was the most infamous and devilish thing in human history. It was devised by the popes and used by them for 500 years to maintain their power. For its record, none of the subsequent lines of holy and infallible popes have ever apologized. He was given power to make war against the saints and to conquer them. Historians estimate that in the Middle Ages and early Reformation era, more than 50 million martyrs perished at the hands of the papacy. During the Dark Ages, 50 million innocent people were killed. In order to increase its wealth and power, the Catholic Church killed a great number of people. It is a distortion of history to call a murderer the apostle of peace. The Bible describes the crimes of the Catholic Church as below. I saw that the woman was drunk with the blood of the saints, the blood of those who bore testimony to Jesus. When I saw her, I was greatly astonished. He will speak against the Most High and oppress his saints and try to change the set times and the laws. The saints will be handed over to him for a time, times, and half a time. The Roman Catholic Church was Babylon the Great that ruthlessly killed innocent people who followed Jesus. The crimes of the Roman Catholic Church, which are prophesied in the Bible, are clearly seen in history. In the Museum of Torture Instruments in San Marino in Europe, the torture devices which were used during the Dark Ages are displayed. Iron Maiden. It is one of the representative torture devices from the medieval period. It is an iron cabinet with a spike-covered interior, with iron spikes about 8 inches long. When a person is enclosed inside, the whole body is pierced with the pointed iron spikes and is fatally injured, and the person dies slowly from excessive bleeding. The torture device in the shape of a wheel was invented for execution. They tied a person around the wheel, then rolled it repeatedly over fire or spikes. They also bound the 4 limbs of a person on a wheel and crushed the bones using an iron bar or hammer. Then the person was thoroughly injured
and died in pain, still bound to the wheel. The Inquisition invented cruel torture devices to give victims as much pain as possible. A torture device with sharp iron hooks to tear off a living person's skin. A pyramid-shaped torture device with a sharp tip. A person was put on top and suffered severe pain as a sharp point was inserted into the body, little by little, due to the body weight. Most of the time, tortures were carried out by Catholic monks or priests. They pulled out nails using pliers, burned parts of the body with fire, and crushed fingers and toes with torture devices. A pulley was used to lift a victim's body up, and then drop them to make all the joints go out of place. A person was burned alive while their hands and feet were tied. A chair with spikes was used to tie a person down, and it made blood come out from every part of their body. If a victim denied the Catholic Church's teachings, despite the hard torture, they poured boiling lead in the mouth or ears, or gouged out their eyes, or flogged them until parts of their skin flew off. Sawing, slaying by sword and burning the victims alive. The Catholic priests enforced them to follow their teachings, holding the cross in front of them. The persecution for anti-Catholics continued as a large-scale massacre. In 1209, 6,000 were slain to death at Berthiers. And 1211, 100,000 Christians were massacred at Lavore. Though the massacre at Merindal, 500 women were locked in a room and burned to death. In the massacre of Orange in 1562, the Italian army sent by Pope Pius IV was commanded to slay men, women, and children. In 1572, approximately 100,000 people were massacred in Paris, France. He will speak against the Most High and oppress his saints. The saints will be handed over to him for a time, times, and half a time. As it was prophesied that the one who speaks against the Most High would make war against the saints and conquer them, over 50 million people were slaughtered during the Dark Ages. The cruel massacre of the Catholic Church during the Dark Ages continued to the Holocaust, which killed 6 million Jews, the most tragic event in human history. From 1933 to 1945, 6 million Jews, including 1.5 million children, were slaughtered in 15 European countries, such as Poland, Russia, Austria, Czechoslovakia, Hungary, France, Belgium, Luxembourg, Italy, Netherlands, Norway, Romania, Yugoslavia, and Greece.
all property of the Jews was confiscated. Women were dragged naked in public. They suffered from starvation, infectious diseases, confinement, and public execution. The Jews who survived faced a miserable death in gas chambers in concentration camps built by the Nazis. When the gates of the concentration camps for the Jews were opened as World War II ended, the world was shocked. In the concentration camps, there were dead bodies of the Jews that were not buried yet, piled up like a mountain. While Hitler massacred 6 million Jews under the pretext of ethnic cleansing, the Catholic Church publicly advocated Hitler's genocide of the Jews, claiming it stood for anti-Semitism. When the Nazis' genocide of the Jews reached its peak, Weissmandl, a Jewish rabbi, sent a letter to the Vatican to ask for help. He begged the Pope to save the innocent Jews, especially young children. 1.5 million out of 6 million Jews who were slaughtered were children. His plea was a desperate outcry. However, the reply he received from the papacy was not just heartless, but blood-curdling. There is no such thing as the innocent blood of Jewish children. All Jewish blood is guilty, and the Jews must die, because that is their punishment for that sin. The Catholic Church was always hostile to the Jews for the reason that they had killed Christ. And they committed countless murders under the pretext that they were punishing the Jews on behalf of God. This kind of attitude of the Catholic Church greatly affected Hitler, who was Catholic. Dann wird das Ergebnis nicht die Bolschewisierung der Erde und damit der Sieg des Judentums sein, sondern die Vernichtung der jüdischen Rasse in Europa. Hitler was a fervent Catholic. The reason Hitler extremely hated the Jews was from the historical experience of the Catholic Church, which had treated the true Christians and the Jews mercilessly for 1600 years. For this reason, Hitler was able to commit the Holocaust, sending 6 million Jews to gas chambers without hesitation. Before the massacre of the Jews began, the Catholic cardinals officiated in Mass